Poglej, no, dobil sem zastavo. Takole jo treba držati, je rekel. Na rami. Lezi! Vstani! Lezi! Vstani! Lezi! Vstani! Lezi! Vstani! Pa noga! Pust me! Roka! Pust me, ti bebac! Uči se! Ti bedna prazna glava! A slišiš, kako odmeva? Dum, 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 dum! Z možem sva imela otroka. Ko se je rodila, se je pokazalo, da je zelo bolna. Taka mehna opica je bila, veš. Zjutraj sem pa odnesla v zavod in pobegnila. Sem povedala možu, kaj se je zgodilo. Me ni spustil v hišo, močno me je udaril in je rekel, da sem za njega mrtva. In tam sem srečala tebe, Hilda. Vprašal si me, če sem tvoja mama. Ti nisi moja mama. Jaz sem po tvojih očeh spet našla upanje. Za mene pa zaupil Gilbert. Si že gotov, gnida. Si že gotov. Jaz pridem potem. Stoj mi noč in dan ob strani, vsega hudega ne brani. Prosti me, Gospod, ker samo ti veš, kaj delaš.